sai katiki aning ke hangara phan isi berta keme bangso berta pena jok ningkan wang sai katiki araratum plum oil katiki ji aphan isi warsai longpanpu laso aphan pura therepo ni phai inkoira phawani sochang dhenta constituency ke pardo angjok pani high school along plum oil katiki ji aputhak cherok tok amai patopo Bangso Hut Palm Oil Farming Society Cluster Committee Sitame Sengpon Bangso Cherok Tok Amai Along Rong Asar Abitung Lo Charlie Asong Abitung Atum Lapen Socheng Hengta Angkang Sai Chutiki Aratum Chetongdung Committee Keseng Pon Hut Kezapon Ji Aphan Pura Rovelson Rong Phar Aphan Maipu Ronjit Ingti Aphan Rapchung Bang Khorsing Singnar Aphan Kongchun Bang Dorsing Kramsa Rap Konchun Bang Pen Danglok Pinang Anatum Aphan Arpu Pekpo Palm oil asai katiki pen ilitum non kedobom sa deva katiki lapen kowe katiki pen angpar ali longji lapen bangso palm oil katiki ji aning kehangatum berta keme ate bangso palm oil katiki dunji aning hang atum aphan arong akki joy pen piponpo lapen ram kepanai sai do an setame sarkar pen warsai longji posi ningjepo bangke pilih lah kiti je klaim ji waktu masih cetong lo kasih lah bangso kiti amen ke lah ke palm oil lah bangke jangkut kiti lah kasih ni tum ke lah lo latani tum jung ning ke hang lah pudali ate lah bangso bangke konsil pentani tum kan lah bangso order dulu lah so kami kesing konji pan kasih lah dak headquarter ke itu tong kam long se tum seng pon long kasih pini ke dak socheng henta hawar long hitung dak langkang long si cluster si seng pon long kasih penangan non ladak labang so kiti diklaim je tum hanta tadi komen amukan itu collection bom lo palm oil asal katiki atum aphan solar system sitame akki joy pen piponji puta ningje pontu platform nitum seng pon ladak bangke ladak isya platform chot ladak nitum ladak ke bukoi karbi rong saramai karbi ang rong saramai karbi ang rong forti jamra association karbi student association farmer association worker association labor association pension lok pinangan asong tum tadani tim bangso along itu kaso kami society long kasi non manitum labangso central government pen more than 12,000 crore atangka budget ke income do kusi sini aslasuk kasini loge ke progress lapen Otonjoli pu itu private company itu mana so nang kiji la so project so skin nang kiji la so belong sini itu la so farming society bangke pangtang lo Socheng Henta pen Bharat Phangcho KTV News